الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала бугюн къылажакъ жума намазыбызны оьзюню рагьмусу булан Аллагьу Таала къабул этип алсын, я Аллагь. Жума гюнню баракатларын барыбызгъа да салсын, я Аллагь. Татывлукъ, бирлик, ислам динге оьрлюкню Есибиз бизге барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Бугюн, къардашларым, чакъыргъангъа гёре жамаатыгъыздан гелип бирлери, нечик де шолай гелмеге тюшдю. Айланмагъа олай тийишли адамлардан тюгюл бусакъ да, насигьатгъа, нечик де чакъырывгъа жавап бермек де борчдур, къардашларым. Аллагьу Таала бугюн магъа насип этсин гьакъ юрекден сизге мен англагъан затланы етишдирмеге ва сизге де къабул этмеге, я Аллагь. Сонг да, къардашларым, имамыгъыз умра гьажи деп эшитдик. Аллагьу Таала, я Аллагь, оланы умрасын да къабул этсин, я Аллагь. Онда къылынгъан жумаланы баракатларын бизге де тёксюн, я Аллагь, оланы дуасыны себебинден. Эсен-аман къайтмагъа да Аллагь насип этсин. Сонг да бугюн, иншааллагь, къысгъача айтма сюемен илмуну гьакъындан, къардашларым. Илмуну сюймек, илму агьлуланы сыйламакъ, шоланы къадирин билмек, шолар Аллагьны янында нечик уллу абуру бар, шолагъа абур этмекге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам чакъыргъан ва борч этген, ва бизин динибизни бир гесегидир. Борч намаз, ораза йимик, шо бизин динибиздир. Алим адамланы сюймек, алим адамлагъа кёмек этмек ва шолагъа болагъан яхшылыкъгъа къуршалмакъ. Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде бар: «إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه». Аллагьу Таала адамланы арасындан илмуну алып тайдырып къоймай деп айта. «ولكن يقبض العلم بقبض العلماء». Аллагьу Таала илмуну ала адамланы арасындан оьзлени арасындагъы алимлени алмакъ йимик деп айта. «حتى إذا لم يترك عالما», шу алимлени Аллагьу Таала ахыратгъа ала туруп, «اتخذ الناس رؤوسا جهالا». Адамлар оьзлеге башчыланы тутар деп айта, билимсизлени, илмудан англаву ёкъланы. «فسئلوا», олагъа адамлар соражакъ гьар затны, гьар масъаланы. «فأفتوا بغير علم». О билимсиз адамлар да илмуну охумагъан, илмуну англамагъан, гьалал-гьарамны герти кюйде айырып билмегенлер, оьзлер билинмейген кюйде сюйгенин айтып, «فضلوا», биринчи оьзлер адашар, ахыратына жагьаннам къазанар, азап къазанар, «وأضلوا», халкъны да терс ёлгъа йиберип адашдырар деген. Гёресиз, къардашлар, янгыз бу дюнья булан адашмакъ тюгюл чю дагъы, ярты алим, билмейген адамны заралы, ахыратына да заралы тиедир, къардашлар. Адамлар ашгъа-сувгъа нечик харлы буса, шондан эсе алим адамгъа, тюз юрюйген, гьар затны герти кюйде англатагъан бек харлыдыр деп айта. Неге тюгюл эсе, ашгъа-сувгъа бугюн дюньяда харлыбыз. Амма алим адамгъа дюньяда ва оьлгенде ва ахыратда ёлубуз тюзелсин учун харлыбыз, къардашлар. О саялы Аллагьу Таала Къуранда айта: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Аллагьу Таала оьр гётере деп айта сизин арагъызда иманы барланы ва о кюйде илму берилгенлени кёп даражалагъа гётере дей. Аллагь да гётерген буса, Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан буса: «العلماء ورثة الأنبياء», алимлер пайхаммарланы варислери деп. Ондан уллу даража болуп боламы? Олагъа да гьюрмат этмей, оланы да сан этмей, оланы да пешемесек, Аллагь бизин абурлажакъмы? Аллагь бизин сыйлажакъмы? Валлагьи, сыйламажакъ ва эсгик де этежек ва къутсузлукъ, балагь да гележек. Алимлер, къардашлар, кёп тюгюл. Гьар юртда гьалиги вакътиде къарасанг, алимлер кёкдеги юлдузлар йимик деп айта бола алимлер. Амма гьали къарасанг, кёкдеги ай да, гюн де йимикдир, къардашлар. Шончакъы да динден англаву бар алимлер гьар юртда аздыр, къардашлар. О саялы алимлени къадирин билмесек, къардашларым, Аллагьу Таала бизге бир балагь салажакъ, къардашлар. Ибнул Къаййим рагьимагьуллагь айта: «هم في الأرض», алимлер ерде юлдузлар йимик деп айта, кёкдеги. Шолар булан ёл тас этген адам юлдузгъа къарап ёлун табагъанда йимик, шо кюйде адамлар алимлер булан ахыратгъа барагъан ёлун табадыр деп айта. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ليس منا», бизден тюгюлдюр дей, «من لم يجل كبيرنا», уллу адамгъа абур этмейген адам, эдепсиз адам, «ويرحم صغيرنا», гиччиге рагьму этмейген адам. Мен уллуман деп, уллу адамны ярамай сюйгенин этмеге гиччиге. Огъар да рагьму тарыкъ. Гиччи де уллугъа абур этме тарыкъ. «ويعرف لعالمنا حقه». Бизин алимибизни, дей Пайхаммар. Кимдир алими Пайхаммарны? Алимлер, Пайхаммарны ёлун уьйретегенлер, шоланы гьакъын билмегенлер де бизден тюгюлдюр деген. Нечакъы намаз къыламыса да, ораза тутамыса да, алим адамны сан этмейген адам, башгъа о недир? О да бизин йимик адам деп айтагъан адам, капирлер айта болгъан. Гьатта Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Бу недир башгъа? Бизин йимик базарларда да айлана, юхлама да юхлай, ашама да ашай», — дей, шолай гёре болгъан Пайхаммар. Тек биз олай гёрме ярамайбыз. Биз гьайванлар тюгюлбюз. Биз инсанларбыз, Аллагь бизге гьакъыл берген. Ата-анасын пешемейгенлер бола, азына уллу болгъанда, къолу башына етишеген болгъан заманда. Амма гьакъыллы адам ата-анасын бир адам йимик гёрмей, ата-анасын оьзюню оьсдюрген, оьзюне къуллукъ этген деп гёре. О да кимдир? Мени йимик адам деп айтып боламы ата-анасына бир адам? Шону йимик алимге де болмай. Ата-анасына этеген гьюрматдан алим адамгъа этеген гьюрмат дагъы да борчдур деген. Имам Агьмад рагьимагьуллагь, имам Агьмад, уллу алимлер нечик гьюрмат эте бу алим адамгъа. Гьали жагьиллер алим адамгъа гьюрмат этмей. Алим адамны сан этмей. Алимлер уллу болгъан, оьзлер юлдузлар йимик алимлер, оьзю йимик алимге этеген гьюрматына къарагъыз. Имам Агьмад, дёрт де мазгьабны башыны бириси, кёп дуа эте болгъан. Оьзюню ёлдашы, уьч тилли имам Шафииге рагьимагьуллагь. Уланы айтгъан: «Атам, не иш бар? Имам Шафииге айрыча кёп дуа этесен», — деген. «Не этеди о?» — деген. Шону даим дуаларында эсгерип турмагъа. О заман имам Агьмад рагьимагьуллагь айтгъан: «Гьей мени уланым, — деген, — Шафии, — деген, — адамлагъа дюньядагъы гюн йимик эди», — деген. «وكالعافية للناس», адамлагъа бир савлукъ йимик эди деген. «Гьей уланым, — деген, — гюн де, савлукъ да болмаса, шону орнун тутуп болагъан гьеч зат бармы?» — деген. «Ёкъ», — деген. «Шону йимик имам Шафиини орнун тутуп болагъан зат ёкъ», — деген. Гёресен, имам Агьмад неге айрыча имам Шафииге кёп дуа этеди? Неге тюгюл эсе, имам Шафииден тийген пайдасы оьзюгер кёп саялы, биринчи очередь. Озокъда, башгъа алимленики де тиедир, башгъа адамланы да насигьатлары геледир. Гьар юрт оьзюню къадисине айрыча бек гьюрмат этме тарыкъ. Неге тюгюл эсе, шо юртну къадиси шо жамаатына бары да халкъдан, бары да къадилерден кёп пайдасы чыгъагъан саялы, кёп пайдасы тиеген саялы. Гьали гёресен жагьиллени, оьзлени юртдагъы алимин сан этмей, пешеме де пешемей, интернетден бир-эки затлагъа къарап, оланы абурлап, оланы гётерип, оьзюню къадилерин сан этмейгенлер бар. Умар радияллагьу ангьу айта: «موت ألف عابد أهون من موت عالم بصير بحلال الله وحرامه», – деген. 1000 ибадатчы адам, ибадатчылар деп айта, даим намаз къылып, даим зугьан тартып, даим ораза тутуп, шо кюйде яхшы турагъан 1000 адамдан бир алим адам Аллагьны алдында артыкъдыр деген. Гьалал, гьарамны билеген, тюз юрюйген алим буса. Шолай алим оьлмек 1000 ибадатчы шолай адам оьлмекден де къыйындыр деген. Гьали юртдан бизде бир 50 адам, 100 адам, 1000 адам оьлюп къалса, бир яхшы адам бар, дин булан турагъан, нечик сав юрт къыйналажакъ эди. Шо сав юртда 1000 адам оьлгенден алим адамны арасында оьлюп къалмакъ шонча къыйындыр деген. Нечик сыйлагъан алимлени. Неге тюгюл эсе, алим адам, адамлар терс барып бара буса, адашып тура буса, иблис де адашдырып тура буса, бир гюн гьакъ затны, тюз затны тюз кюйде англатып, бары да иблис этген затдан, адашдыргъан затдан адамланы тавба этдирип, бирев 80 йыл яшагъан, бирев 50 йыл яшагъан, бары да шайтан затын буздуруп, янгыртып къоя. О бириси ибадатчылар, олар ибадатыны пайдасы оьзлеге болса тюгюл, халкъны эс тапдырып, айыкъдырып, тюзлеп болмай олар. О саялы алим адамны абуру кёп уллудур. О саялы, къардашлар, алим адам оьлмек деди чи, 1000 ибадатчыдан ибадатчы оьлмек енгилдир бир алим адам оьлмекден деди. Оьлмек, къардашлар, янгыз биз бу гёреген кюйде оьлюп къабургъа ятмакъ тюгюл, къардашлар. Оьлеген гьалгъа салагъан адамлар бар, бир-бир къадиланы инжите туруп, ялкъдырып, юрегин ярып, шо юртну къоюп гетеген гьалгъа салды. О юртдан гетгени де недир, оьлгени недир? Экиси де булай алгъан заманда бизин арабыздан ёкъ болду. Шо биз алимибизни оьлтюрген болдукъ. Аллагьу Таала гётерген адамны эниш этген болдукъ. О саялы, къардашлар, гьар аватыбызны, айтагъан сёзюбюзню имамлагъа, алимлагъа бакъгъан якъда, оьзюбюз этеген затыбызны да, халкъгъа этеген пайданы да урушдуруп къарайыкъ. Оьзюнг динни сююп, динни гьайын этип, сен не этгенсен, Аллагьны разилигин, пайхаммарны разилигин аламан деп, юртланы башын бойнуна алып, имам болуп, о адам этген затны къырыйын этгенмисен? Валлагьи, этмеген шо сёйлегенлер бириси де. О саялы, къардашлар, ойлашма тарыкъ. Огъар да гьисап да болажакъ Аллагьны алдында. Мужагьид рагьимагьуллагь айта: «ما مات مؤمن», гьеч муъмин адам оьлмес деген, «إلا بكت عليه السماء والأرض». Кёклер, ерлер муъмин адам оьлген заманда йылай деп айта. «وقيل له», о ер, кёклеге, ерлеге айтыла дей: «أتبكي الأرض؟» Ер йылаймы дагъы, нечик йылай деген заманда, Мужагьидге сорагъанда, «فقال: تعجب». Мужагьид тамаша болду. Ер йылайгъанына сиз ажайып боламысыз деп. Неге йыламасын топуракъ деп айта. Оьзюню ибадат булан, рукуъ булан, сужда булан уьстюне бир намаз къылагъан адам оьзюню уьстюнден тайгъан заманда топуракъ да йылай дей. Топуракълар да сюе ибадатчыланы. Алимлени нечик сюежек о топуракълар, ибадатчыны олай сюе буса, Аллагь сыйлагъан алимлени. Шолагъа топуракълар йылай деп айта. Олай алимлени къачагъан гьалгъа, гетеген гьалгъа салгъанлар, шолагъа топуракълар да йылай. Шо салгъанлагъа топуракълар да къаргъажакъ алайса. Шо кюйде кёклер де йылай деп айта. Гьар гюн этген яхшы амалынг сен гётерилеген гьар кимни бир къапусу бар. Шо къапу токъталып бегилеген саялы кёк де йылай деп айта. Шо къапусу магъа гелеген, менден гелеген яхшылыкъ токътады деп. Каъб рагьимагьуллагь айта: «Алайкум бил илм». Сиз илмуну охугъуз. Илму тайгъынча деген. Илму тая агьлулары оьлмек булан. Мавтул алим, алим адам оьлмек сёнген юлдуздур. Алим адам оьлмек сынгъан затдыр, къайтарып ялгъап болмайгъан. Бир тешикдир, сонг ямап болмайгъан. Атам-анам къурбан болсун деп айтды дей Каъб. Алимлер, мен гьисап этемен, къиблати, мени олар къиблам. Иза лакъиту, мен ёлукъгъан заманда оьзлеге багъып барагъан. Мен тас этген затымдыр дей, мен оьзлени излейген, мен ёлукъмагъан. Ла хайра финнаси, адамларда бир де яхшылыкъ ёкъдур оьзлени арасында алим болмаса деген. Къарагъыз, къардашлар, алдынгъы алимлер нечик айта болгъан? Аюб рагьимагьуллагь: «Магъа бир алим адам бир ерде оьлген десе, къаркъарамдагъы бир саным юлкъулуп алынгъанчагъа да къыйнала эдим», — деген. Гьатта башгъа ерде бир алим адамгъа бир зарал, бир къыйын гелип, бир буршав болду десе, шо кюйде бир саным юлкъулгъанчагъа да авурта эди деген юрегим. Дагъы да айта болгъан Ягья бин Жаъфар: «Мени оьмюрюмню алим адамгъа берип боламысам, мен берер эдим», — деген. Неге тюгюл эсе, мен оьлген булан гьеч зат болмай аршынагъан. Амма алимлер оьлсе, кёп динге кемчилик ва зарал бола деген. Къардашлар, озокъда, алим адам оьлмек зарал бола деген заманда, гьа, алим адам оьлсе битди, дагъы бу юртда дин болмажакъ, динге тюзелмежек деген зат да тюгюл. Аллагьу Таала динни гелтирген бизге Къуран булан, гьадис булан. Озокъда, Аллагьу Таала Къуранны, гьадис де булан тутагъан, юрюйген алимлени болдуруп тура. Шолай адамланы арабызда болгъан заманда ярай арабыздагъыланы алышдыра турмагъа. Амма шолай адам ёкъ буса, нечакъы да бу дюньяны иши тюгюл, муну билеген адамны, гьакъыллы адамны, тюз юрюйген адамланы арабызда абурлап сыйлама тарыкъбыз, къардашлар. Адамны бир минеген арбасы бар буса, гьайваны бар буса, шо тарта буса, шону булан юрюп тура. Арив тарта буса. О тартмай буса, тюшюп, ондан дагъы да осалына барып минмей чи. Шолай бизин динибизде биз гёреген чакъы, биз билеген чакъы яхшы юрютеген адам бар буса динни ишлерин, юртну башын, шо адамны биз нечакъы бола буса тутма тарыкъбыз. Шондан шону йимик, ай йимик балкъып чыкъгъан, гюн йимик шолай бир уланлар болмай туруп, шоланы къадирин де билме тарыкъбыз, шолагъа абур да этме тарыкъбыз, къардашлар. Магъа да Аллагьу Таала, сизге де насип этсин, я Аллагь. Динни гьайын этип, динни яшларыбызгъа да уьйретип, яшларыбызны да алим этип, шо динден англавлу болуп, шо Аллагь сюеген, Аллагь рази болагъан къуллардан болмагъа барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьумма амин. Кёп де сёйлемейим, къардашларым, шуну булан ваъзаны да битдирейим. Амин, амин. Аллагь къабул этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.